风还是有点大，但今天天还可以。风虽然大，但是比前几天已经小很多了。从这个路口拐弯，看看，不是这个吗？这个楼还挺有特色的。这口应该是对了，前面应该就是。感觉像是这个店啊，是不是？还得往前，不是这个。要是这个的话，就关门了。这也不是一个餐馆。图显示就在这儿啊，但是没看见，不是这个吧？不是，这是个卖灯具的。哎，是这个，叫 New Plaza， 进去看看。鸡胸肉、炸鸡腿，这个不知道是什么，这是生的肉，这是卡巴巴，烤肉。还有啥呀？还有一些生酒肉，好清静啊，人这么少。OK menu， here OK， 那个餐厅。Is it Algeria style or Syria style? Algeria or Syria? And this Algeria. Okay, good. 点一点试试。牛排，这是牛排，鸡肉卷，肉串1000。然后这个，还有这个三明治，前面这是，我感觉这个看着像春卷，但是不是。还有它这种像汤似的蘸料，还有沙拉，这个蔬菜不错，可以试一试，这个也可以。I mean, this is chicken salad or beef salad. Chicken salad. Chicken salad? Caesar. Chicken salad. This is a pure vegetable. This is a pure vegetable. Yes. Only vegetable. Yes. No meat. No meat. This is a chicken salad. Yes. Chicken salad. Okay, this one. Right. This one. Yes. And the beef stick. Which one is a big beef stick? Room stick is a beef stick or The beef stick, yes. like this? Like this one or like this? This on sauce. So Beef. Beef on sauce. Beef. And one this. On this. Yeah. Stick. Is a beef or Yes. the beef also? Okay. It's grilled. Okay, great. So these two stick, which one is better? And this one and this, which one is better? This good? Yes. Okay. I'll choose this. Okay. He choose this, the first one. Yes. And one salad. One salad. Yes, one salad. Caesar. And Pepsi. Pepsi, 2 Pepsi. Top. Yes. 春卷这应该是没有。他说 finish 吗？没有。 Let's finish it. 那你点了一个 One Pepsi, one orange juice. Orange juice. Yeah, Pepsi for him Yes. and orange juice for me. OK. 一个沙拉，然后两个这个，要不2个正餐， And the mess. 哪个鸡炸鸡能吃了吗？吃不了带走。哪个？炸鸡在哪儿？没看见。这个 And the fried chicken, how much is it? Fried chicken. Which one? How much? I want to know the price first. Fried chicken. What's that? Mexican Pollet. What was? No, okay. I mean this. Just select the picture. Which one? 这个餐厅看着还有点规模啊，起码得有20-30张桌子。换个位置，坐这儿了。刚才那个位置好像之前有人坐过，一直没收拾呢。看这外边，整个餐厅现在就我们在这里吃饭，还在等餐。现在是快4点了。这是一个阿尔及利亚风格的本地餐厅，一开始我还以为是叙利亚风格的呢。看这边有一个，这个画是，这是孔雀，哎，不是孔雀，哎，是孔雀。我们的第一盘菜来了，看看什么 ？Salad。Thank you。沙拉、西红柿、橄榄、面包渣、黄瓜，还有啥呀？还有芝士。对，刚才我问的有没有鸡肉。这上面应该放了一些甜的那个 sauce，
品相还可以。这一个多少钱来的？我记得是600。这小面包看着很精致，我觉得应该是金黄酥脆的，尝一尝。This is my beef 啊，一个大的炸鸡。这是那边。 Yeah, OK。你先确认一下哪个是你要的。你看的是这个还是这个？这个啥？都是牛排。我不知道我哪个是我点的。我感觉这个应该有。看着不错，牛肉末是吧？那就是因为牛肉末有血。鸡。哇，这个还可以。你看有血。哦，这个有点像胡萝卜炖牛肉。这是个胡萝卜。这是个大的牛肉块，你看这个牛肉很大的，很好。哟，然后豆角、米饭一般，这边的米饭都不好吃。豆角他们都这么做，你看，很少有炒的时候，都是蒸跟炖，而且没有滋味儿。这个就是很普普通通的炸薯条跟炸鸡。这个鸡是鸡的什么部分看不出来？现在是腿啊还是胸啊？你不说没有西红柿酱吗？西红柿在这儿呢，就这么一点点。吃完了啊，这是那个小面条，橙子、柠檬，这是结账的地方，看着还不错，其实是吧？下回再来尝试一下别的菜。撤退，往回走。再在这边照一下这个店。Nice。